nomination neli nomination paper pass pemil pemil non ke ilitung kam ke claim je turok nang po athema la ke ki jut si aron usi ilitung chini nang po ron ke chedan inglong arat la pen kilonjia okomia tum la pen adivasi atum an ihi dokpet nang po la pen non dokpet lo la pen ahi kaprek anatuke kecil tu la so ron non ini tu makai la pen along ri ke cerai apa la so ron cedan pe minang ko pini pen ke la pen nilitung ipuji esondo non our side ended for athema laga urgent election commission of India pen code of conduct do's and don't ke claim nang ji ke claim nang ne walam dak itum panang pilo la solong number 1 a paragraph along the top like announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones, etc., which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Daki pula pohelo concession kipi namane nang tum uan kipi nang ye 100 paru kipi nang ye do pokep anang pichot nun pelapusan a program lapen arni sihat ilitum a chief minister kaningje tekang ration card lapen ke orunodoi ke do atum an apan ke ason ki pipe joy pik po walam la he hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct kan sinaningje la si la ke son ke jokta la ruling party atum paninje long nang ni ab ruling party atum ninje long le pusi la dake pu akapre ka tom pan pupe ba akapre ka tungge sanction da un ida jikadi la po lang litung sanction un ke la sialang litung pan la ke ninje long le la ke pusi la ke illegal lo la ke aron realam lo pusi dak paninje long nang ni non ninje warat jong si BJP tum ninje warat lo te ilitung ang dun bek na ko la pen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made. Review by political executive like minister atum hai hui EMC MSC MLA MP atum hai hui la pen ke processing of beneficiary oriented schemes even if ongoing should be stopped till completion of elections. La processing election processing application hala application ka submit tang tu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atum a application ta non account and edit nanti la election tang te ticket usidak ke tok tu la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atum kam ke claim tang contract work pin ni halai hui am sita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abangke lake election tang de tike claim longli nangji te pudaga pudo commission la election commission a permission and back nangji jongsi arjet upai we lake claim back nang popular date la son ke dukok ti ke port earthquake doji mene
la pen omon ke the do disaster ason chini un e aprang pen chini ne pin pen akisum son do ji menia po son hut ke pinangi tema seta la bang ke commission pen election commission pen permission nang vekji. These include works under the member of parliament, Rajya Sabha members, local area development fund for MLAs, MLCs, local area development fund MLC ulote lage member of legislative council ulo non dak ilitung ke MAC ason po MAC CMEM atung manta hang askim ta non pe claim long nang ne lapen nitung son ng people son askim ng sanction po puke asap ta alang litum ning je long lik a power la son a power ke do tu ka sanction a power ke do tu non itu independent ke tur ke hai helang atum ke la ka power abe ili tum ke la ke la itu maning je nang ni pupe seta alang litum power ke do tu man ke la ke ning je long lik ladak la hello ke to. However, if a work has actually started that can continue la kam ke claim bom abang ke dak tipugel these works can start only after the completion of election process la ke claim bom akam anta election tang det an si claim bom chot nang ji kuya na lagi tu la si la so lama bang non itu masih MEM atau mentak lapen ke MLA lapen MP atau lapen ke minister chief minister tentang ningje berat itu son pape claim poson claim opolaan ke lake election ke cipe haji alang litum jak kongdo pot non mate las election ke cipe haji apan undue kopul mau undue opportunity alang litum ke en lo lake lasi lake undue opportunity mane ke long ledet nang ji opportunity ke long ledet nang ji our side alang litum la so our side ke en lo lake chokche paning je long nang ne kuri take pu la hello la pen non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se ke dan lake ka chelem kam gali aja tum ke election ke thur pan si ma tha chot election ke hai po arleng ke the che plan po pan si ma tha chot arleng ke the gali law ting ke MLA MP minister chief minister kado eta government servant lagi itong government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban ilitum non nilita sarkar public atum aban sige plan dunia phansi non election itu ko people lo aban athema public atum ke kado government ke delhi ke dam lagi claim dam ji un la si ilitum invite lo nilipan na invite non pulo na invite lo te ni hide lo te alang litum ke claim kang tum kam ankon not a department na ma kopia ministry along ma kon not a hospital along ma la anta nili claim pipet nang po laki la helo la pen claim pipet ko la pen autonomous state ke long vek ya phan ke lage claim vek po sik sidul ka bang tang vek ya phan ke lage claim vek po la ben siksi tu la jak kong kang botang pot anta ka chelong tu edi dia pan claim back ko la pen ke lan chop takalilang di mahasao pan MLA number ka pe bat dia pan la pen MP ka prek hata ki pi dia pan yung claim back ko la pen di mahasao long non ponjat si pe dopok lo hada autonomous council ka leader lo halada la ponjat aku ka pe war tu pi dia pan la pen aku autonomous council ke long to vek ya pan di mahasau ta la si hadaktan ili claim vek la pen eson alam ningduk apar ningduk alam aprang hot ke number 3 di pu ST autonomous district constituency pu si pu autonomous alam thedo non ke la BJP atom autonomous alam the bang warchor non ke autonomous ka leader lo itum general half plain district along ST atum han ka rizam ateng si dak bi thurong lo la pot nilitum nili highlighted itum autonomous constituency ako ke long to vek dia pan claim vek la pen do olang ke claim kam tum development ason abatay lo ni ningje university ta West Karbiang long ta do nangji
la pen ke di Mahasau ta university do nangi medical college ta di Mahasau haflong ta dovek nangji la pen medical college West Karbi Anglong ta dovek nangji nona mat ke itum east pen damlo te banga district kap jet si itum emithang district te damlong ji tiki la port ilitum hatakta university la pen medical college ta do nangji la pen la district ke thomang bong pharmacy Kacar pharmacy school bivek nangji la pen bivek dia phansi ni liklem vek ko athema itum pharmacy school ka por helong le pen jo pharmacy ke do an do wai ke jor an bang ke chia tum si joy jor chok abe halatum akipu alin si itum rong so ke thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a det ke dam tang a do wai pi ni si jor horatiti la ka pa we det dia phan dum ing long a rat pharmacy kan pulong et dia phan do wai ke jor long et dia phan neli pharmacy a school ta la do district ke thom along tan li bivek ko da pen hamren ke college ave engine sumimi ki puge district headquarters puhada college do ta ha atto ha bit aju college putin mi la si non hadakta mesen college a hostel pen girls hostel pen boys hostel pen la pen principal professor atum a hostel a quarter mesen kim pivek ko la bangke ke claim vek nang ya lam la pen nonamat LP school do chot por ME school ka ve pen a job LP school ke pas tang atum arta ningkan krehini ningkan kre thom atum akahelo kahelo ni kilometer cap crazy an akeng menga damnan habit aju phere me command kidnap that me so maraphan la pot lage LP school ke do thai an ke ME school da bivek ha the dung aphi in kahe lokidam la lesson ka break la lage heno halata heno seta la bangke an phere me lo seta la pot si LP school ke do thai an ke ME school ke bivek la pen hospital ke bivek to war ka ve thai idom ha kungri piason jinam veliason la pen ke ha bor pung tarapung son la pen sing hason along Jolin la pen ke Wongjang la pen ke ha jirka ingkierong lang meglu lang bini ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam hai an nelitum to wara bangke silam lakpo la pen ke lan chot takalilang halada kukip aphan ke plum pomat karbiatum nang kathuruk amat la congress la pen BJP atum karbiatum a polling station la pen karbiatum a school anta da long nit la pen silonia long van la amat halatum non ke vote nang pi dunji aphan school nang dunji aphan kilometer troxi ke kilometer phok ke thom ke po anaka helu alang litum wang na kipu ke kuki ke plum pu ama karbiatum kadrong komat no lai ke claim dun la ke ilitum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum ha bang so ta ningi tipu ko pisi dan tum dak habit ke dona po dak pen dam serak no dam de te police dang ne po kusan si ka pa pere tu hala ke karbiatum a ron ka chiti ni de aport no la ke la pot si ne tum bang ke non nili power long le ko sita nili jirka in tierong ta polling station ako pon tu det lo la pen nili hala Pherangke tierong hala Dr. Lipson rong pieto marong ta ako polling station ako pon tu det lo la pen tar long abang ke akimi polling station ako silam tu det lo hala ka prekan ta ka silam dia phan tu application PF lo non election tang lo te hala anta ko pe do tu lap son thak taxi along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station la pilapu amethang polling station long amen ve ko nat lo ne chirita thenglong le la pot si non neli non nang litum pet ka choning ri kang tum nang litum ta lam ba ye thang non rong asara tum an la pen ke servan ke atum an la pen hala kukia tum tame di masa tum tame
la pen reng ma tum tame syam tum tame garo tum tame khasia tum tame langlu tum tame alang litum amen nono mache langdun serak nang polling election office along amen cepe do serak nang do ke do usipu amat online pen ke claim amat amen da ke do nang apot bang ha Rajasthan nang klang rong ha Gujarat nang klang rong lake la BJP tung ka bojat lo tribal tung election ka pe vote ka pe joklong le dia fancy la ke claim lo online ke join muchor akam putang detle non su muchor akam people lo na claim rong la pot la ke ilitum che chak lu nang nelo rat ke do ana tum thur pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang le letik ke nang litum amen hala polling station ko nat ma ke do hala dak nang itum che pon thu serak no la ke claim serak ma silo la pen BLO tum hanta choningri lo alang litum phere re pin pen athema itum hey aron si kechetan la pot si BLO tum ta phere re pin pen non amat la voter list along amen ke se pe do to at dia phan rat atum phan inglong rat tum phan than vek nang ji osomia tum phan adivasi tum phan than vek pa pe claim vek nang ji la pen APHLC tum phan an ke CC committee tum la pen PS committee tum phan na choningri lo alang li tum ta thur pak nang pola so kam vek claim ji ke athema ron ke chidan pule hile ave pule ko musi ke ka hai ujilama itum vote hello hile lo kente ahile ave pulote lage ron ta hai utilo lage kacheteng men lo ka hai ne de ti non huti la potsi choningri lo ko kacheteng pule lo te lata lage violence ke plan tu de le pogante in some jin ben se claim nang ya pot la vote ti pilong ve ya pan kadu eta claim pro nang inon autonomous state tu ke lage ke long ve ya pan ke la tu ne tu ke claim ve po dakar biang long akaprek di mahasaw akaprek tami la tu ke alang litum akaprek sinangi ponde akaprek tami alang litum neta lapen ako la mo pen tipu ponchat hadak bikok lo pohedi dak tanang di biji apansi nelitum kacinia tengke DC office dak bibe ha birla long sige pon la DC office ke la ke jila porishad sige biji pu ponchat office sige biji pu la ke arlo pen itu kacini dunke la so pape claim long le dak danci jila porishad पंचायत के डाक पापे वन लोग ले देते नहीं अथेमान जिला परिषद पंचायत के वन लोग पुलते लगे कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 243M लपेन ZC सी लगे कान लो लपेन पंचायत अल्लो सेक्शन 1 1994 निकाल का सलाम पंचायत अल्लो सेक्शन 1 सी लगे कान लो लपेन इलितुम अकल्चर इलितुम अटेंग अजुतांग अनका पिवीर क्या फांसी लगे के क्लेम लो लापोसी पंचायत के la kecil tu ma poncat abangke pedulong ledet nangi ilitum hala article 243D along keto ilitum tribal tu ma poncat lake kuki ke tulsung waisa pulo rengwa ke injeng tirupunyo songsat wen pulo lapen ke reng ma dengan injeng tirupunyo songsat wen pulo kuki tumge tulsung waisa pulo lapen di masa tungge rajina isokho pulo lapen khasia tungge dorbar snong pulo lapen garo tum aking nok ma pulo syama tum mukpom chahuban pulo hala si donangi lake constitution along ke tokdu lake ni tum claim vek pu election high lote lapen lan ta chot kalila खेती के क्लेम अकाम दी अधेमा किताब लोग तक लो इधर के चिराई पुलते खेती क्लेम पिक नंगी lapen dukan dopik nangi pada ketok athen dukan itu pulote in long le taxi ni jika di lapen ke long le a taxi hem ta kim jike taxi ni chip ji jok ran nang tharle lelu kheti claim ta long le long si ingni claim chip jike ante jok ran nang tharle lelu la potsi edet ka cherai pulote te non aru nong ching di ta nange le thule po ile tom kheti claim bek nangi lapen ke दुकान दो बेक नहीं दुकान का पे दो लोग जिया फान खेती के क्लेम लोग जिया फान ने तुम अपंग के इलेक्शन के हाईलो ते थूल पाक को क्लेम बेक वाला चुके लापेन के रिसो ओकरजांग तुम नॉन डाकपेन काटनंग एतो हाँ चेन्नई बेंगलोर मुंबई दिल्ली बेथे काटनंग लो हदा खी ता थी लो
ki thiar pum na che wan long le det lo lo pik lo ajang tum penan so ta che kat lo la son la ki tum adet a kai ki vir akam la ke la pot si la non halada ka chom dat dam atum phan an dakar biang long di mahasaw ang bong nitum awar sai pi rep ko la pen ke dukan ake theke do ya phan hardware a dukan ke do ya phan color ke jor a dukan ke claim ya phan electrical goods a dukan a phan peri ke joy a dukan a phan nitum ki pg loan sita nitum pidet polar risumar o karjang kang tang business ke claim tek dum an sita nitum choning rilo a Pherangke bacho pe nang ni loan ke long ye phan pomat enaman mohaba anur kapre ka phan pangi rong la pusana kam la ke claim nang nilu ha ke che dom phan dukan long pangi thurong polote la ka thang da le velu sono bangi kheti claim puta along le do ma kheti hambang ke che dom ba pe claim rong po bang ke la ke claim nang nilu emi thang si claim nang ji la ke therak nang ni la ke bang america te ri hidi ke claim ma tha ki abigha si achi risi suri troxy e dono munin kheti claim hada ili tunge thengthe e katherak bodi ki dup nang sini det napu ini ta dup etlon ta sita e tunge thengthe ta e ha he bodi america te kilometer e thengthe sai se kilo ada ke israel ta la puthak thak lo la pen an ke chuhut america long la pen israel long ni tunge dam vek lo kai ta thengthe ki up ili tung pupu harlung pen na son harlung pen nang bidun kok kilo ada ke lage theseri pukali lage an ke cholong si na pi hada ka an ta abe tu da ken dia ta ke him la pen la theng the sai se lu hada ke therak nang ni lu lage kar bi ing long rat tu an ke kati ki ja pa le be ha ason api pang reng nang ji chelong chai nong ka pang reng ye phan ni tum claim bek ji athima chelong chai nong pang reng le te Hoor bede ke di ahi pensi hoor se plangi ke di la pena jok ini tum along le non hoor ka ve sai selo la posi ke long chai nong pang reng pik nangi che long chai nong pang reng pulote lang dun pe min nangi han ame thang pachupan nang papi ke nang reng te reng po po akama bang kali sona bang kali la pen ili tum bap ki phuga selet pen apot rit bethe hidi bethe bap ke phuga selet pen bot dowai ap der titi bodi hala dowai apo lang along dun po chai nong chelong tum bap chu po lang along alang jun po thiruk titi bodi la pot si nai tum bap ke phuga selet nang ni lage dowai pi nang ni la so bap ke phua kam bangke andote tum chai nong chelong hak vi bo wo ta lage reng un elu itu mat hape menang ila so lam bang epet emet hanga mata prana matala ke memine ji APHLC halo te pilo ke claim prank la neli ka ningge wara thai hui helu neli claim ke adu ya hoy pthang tu hin pilo be ha adu ya hoy pthang ja pe hoy adu ya hai ke la ke ni tinge che lang vek ko lage ka ningge ji kam da velu la ka APHLC e case ke che lang ilong risi ke che lai ke cha ka che rai ji putang det lo le adu ya hoy le che lang le che lang ma sana le pinis lo chok de lo stahla na li la so prang ke se tum na le pan jitu na li num sin file ke cancel link ku na li tum han pilo lambo bi alang li tum tuning rilo bang sarkar tum project det lo bang returning officer project det lo bang damn care hai returning officer neli phana pe 5 minute isita nang ni ini sir candidate ba hini do ko kolam thep tha sab lam ka ti ma bang ini candidate le alang li ke lage dummy candidate nili tum nili pine chuplang det na po hala nili nomination papers adi athi non hoike ni tu khei ka che roya kam se claim kan di bang ma se ka dan ke di bang khei pan si hala tum un ange ni lupana pi un eda ji ke claim ji ke la ma si ni tum APHLC pe nga dobek nei pu si alang li pan ni tum ma pi pi dun den alang li ke ti withdraw det nal tu sana sa akapre sa num la so puson do mo do bon hala tum ta la si bang kre ke thong do pok lo ke la so bata na le kar beng lo ara than ku pe message lo sa ji la jitu man han na le against ka che song ke se tum ha
gue petan nali pilok. lagi ni jing tung je lo kan ning je jita ni de te bhar jak cho dalam bang kan ning je tum do lo rathur pak lo ke